Kalau rumahnya Pak Budi sebelah mana ya? Saya juga mau ngomongin soal Budi. Ada yang mau saya tanyain sama Pak RT. Pada juga mau ke rumah Pak Budi? Bukan. Saya teh punya hutang budi, kue dan obat-obatan sama keluarga Babe Marlon. Saya bingung bayarnya gimana. Padahal mah soal begitu aja gue ribet atuh. Serahin sama Pak RT. Soal begitu mah kecil. Saya jadi nggak bisa tidur. Mikirin utang budi. Banyak nyamuk. Beresnya, saya udah taruhin tuh bubuk enoan yang darinya. Emang cakep deh, Pak. Gua demen sama lo. Iya, saajanya. Lu pan udah di rumah. Ngapain suara lu begitu terus? Nggak, kayak nggak tahu aja. Kita kan menghayati peran. Udah gak bener nih. Oh, Nyak, udah mulai berani selingkuh. Selingkuh apaan sih, Abang? Kalau ngomong yang bener ya, salah-salah nih. Eh. Nah itu tuh buktinya. Nyak bilang sayang sama dia. Ayo. Emang apa? Bang. Udah. Kalau mau ngerusak rumah tangga orang, dia lihat dulu ya. Kalau berani urusan sama saya. Tunggu di sini. Ih, Babe kenapa, Nyak? Ah, sawan kali. Saya teh bukan belain Ibu Firda, bukan. Ini hanya semata-mata untuk kerukunan bertetangga. Malahan Bu Firda teh, aduh sampai kesedih atuh, menangis karena gak dimaafin oleh Bu Ranti. Mau tahu nangisnya? Begini nih. Pak RT bilangin sama Bu Ranti saya minta maaf. Sambil terseduh-seduh, tersendat-sendat. Saya juga sampai nangis atuh. Apalagi kalau Pak Marlon berada di sana. Pasti ikut nangis kayak saya. Masa sih Pak RT? Basah-basah. Bener. Sedih. Iya. Nyak. Udah, maafin aja. Ya? Ya, tuh Bu Ranti. Ya. Beneran nggak sengaja? Swear saya mah. Bener, minta maaf ke Bu Ranti. Ya udah. Saya maafin. Nah, gitu dong. Begitu atuh Bu Ranti. Nanti saya sampaikan ke Bu Firda bahwa Bu Ranti sudah memaafkan. Dulu, jangan. Biar saya aja ke sono. Saya minta maaf sendiri. Ya, udah. Iya. Kopi deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak. Salam. Aduh, kagak digaruk kamari. Kok, ai kesini datang punya niat baik. Kagak mau ngajak ribut, kagak mau ngajak berantem. Langsung aja ya. Ai mau minta maaf. Ai udah punya prasangka buruk sama Empok. Saya udah maafin kok, Pok. Bukan begitu. Masalahnya, ayah terlanjur nyuruh si TJ, no, masukin obat pencuci perut ke kue yang Empok lagi bikin. Jangan-jangan kue yang di dapur. Iya kali. Itu belum kita makan ya, Mi. Wow, jangan. Jangan dimakan. Bahaya. Tapi udah dimaafin, Pan? Untung Pok ngasih tahu buru-buru. Kita maafin ya. Makanya ayah kemari. Kalau gitu, ntar saya bikinin kue lagi deh. Khusus buat Pok Ranti. Kue perdamaian, biar kita enggak... Ya, ngerti. Makasih ya. Sekarang ayo pulang dulu ya, kan udah dimaafin. Jangan lupa kuenya ditunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ntar kuenya dianterin, Pok. Iya, makasih. Maaf Rantinya. Gimana caranya bayar hutang budi sama keluarga Babeh Marlon? Bingung. Kebetulan ada padaan. Pak RT. Saya mau nanyain, kalau rumahnya Pak Budi sebelah mana ya? Saya juga mau ngomongin soal Budi. Ada yang mau saya tanyain sama Pak RT. Pada juga mau ke rumah Pak Budi? Bukan. Saya teh punya hutang budi, kue dan obat-obatan sama keluarga Babe Marlon. Saya bingung bayarnya gimana. Padahal mah soal begitu aja gue ribet atuh. Serahin sama Pak RT. Soal begitu mah kecil. Saya jadi nggak bisa tidur. Mikirin utang budi. Banyak nyamuk. Ayo wae. Oh, jadi pada ante punya hutang budi sama Pak Marlon? Gampang atuh. Oh, nu kitu mah. Udah aja dibayar budinya. Hutang budi apa tadi? Kue dan obat-obatan. Begini aja padahal ada peribahasa mengatakan, hidung dibayar dengan hidung, telinga dibayar dengan telinga, mata dibayar oleh mata, darah dibayar dengan darah. Begitu, mengerti? Ini urusannya kue dan obat-obatan, Pak RT. Iya, atuh ganti saja kue dan obat-obatannya. Selesai. Oh, jadi kue dan obat-obatan dibayar kue dan obat-obatan. Betul. Lebih mengerti kan sekarang? Ngerti-ngerti. Tuh, pada Arya ngerti, saya jadi ribet. Saya teh mau kemana ya? Kan mau ke rumah Pak Budi. Nah, padahal tahu rumah Pak Budi? Enggak. Nur senyum. Akhirnya jadi juga ini teh kue perdamaian. Bobby, Iren, kemana? Ada apa, Mami saya? Bob, ini tolong diantar ke rumahnya Poranti, ya. Oh, nggak bisa, Mi. Soalnya Bobby sama Iren teh mau nonton bola. Emang kamu punya uang? Yang nggak punya atuh, Mi. Sejak kapan Bobby punya uang? Ini kan nontonnya di luar, pakai TV yang gede. Jadi gratis. Kalau nontonnya pakai TV-TV juga mah, mendingan di rumah atuh, Bob. Beda, Mi. Suasananya lebih romantis. Itu. Bob. Ya, Pi? Katanya mau nonton bola ya sama Iren? Iya, Pi. Papi ikut dong. Boleh. Papi nggak boleh ikut nonton bola. Papi harus ke rumahnya Poranti. Memangnya di rumah Poranti ada nonton bola juga? Nganter kue. Tapi Papi harus nganter kue. Ketika istriku tak mengizinkanku untuk nonton bola, Ya sudahlah. Apapun yang terjadi, kue ini harus ku antar. Ah, gara-gara nganterin kue nggak bisa nonton bola. Hutang kue dibayar kue. Hutang perban dibayar perban. Hah? Sekalian aja. Nah. Stop. Aduh, Kang Daan, ngagetin aja. Mau ngojek? Nah, maaf Kang Daan, kagak ngojek hari ini. Siapa yang mau ngojek? Ini, saya mau nitip untuk Nyak Ranti. Hah? Ah, kagak. Nanti ada racunnya lagi. Iya, ntar kayak Bang Umar sama Potinje. Mules-mules. Enggak, bener. Ini nggak ada racunnya. Bener nih? Bener. Kamu itu nggak tahu masalahnya. Ini masalah hutang budi. Yakin nih? Yakin. Titip ya. Yaudah, ini saya pegangin. Yaudah, ntar ayah sampai namanya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Papi kok cepet amat nganter kuenya? Tadi Papi ketemu Ricky sama Sinta. Jadi Papi titipin kue itu sama mereka. Papi teh yakin kuenya bakal nyampe ke Poranti? Ya yakin atuh, Mi. Mereka kan pulangnya ke rumah Poranti. Terus mereka kan kenal deket banget sama Poranti. Ya iya atuh. Perdamaian. Perdamaian. La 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 la. Perdamaian. La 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 la. Perdamaian, perdamaian. La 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 la. Apa-apaan nih? Aduh, ya Allah. Kurang ajar ya. Emang ajak ribut aja tuh keluarga. Nggak bener nih. Samperin dong. Ayo, semua ke sana. Ayo, bukti. Bawa nih. Ayo, ayo, ayo. Katanya mau nonton bola. Nonton bola dari Vietnam. Masa nonton di luar mesti bayar juga? Mendingan nonton di dalam kalau gitu mah. Ya siap, sia-sia. Sini lo. Ini dia nih. Lu emang cari gara-gara dulu sama gue ya? Hah? Baru dibayarin bentar, udah cari gara-gara. Hah? Lu mau ngeracunin gue sekeluarga? Siapa yang ngeracunin? Masa kue diperbanin? Maksudnya apaan kalau nggak buat bunga kain? Apa maksudnya? Apa? Maaf, ini Papi yang masukin perban ke dalam kue. Soalnya kan Papi hutang budinya kue sama perban. Aduh, Papi teh gimana sih? Masa kue ditaruh perban? Alah, acting. Gue nggak percaya. Enggak, ngajak ribut? Hah? Jadi berani sama kita? Maju!